Зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, уӕ изӕр хорз! Эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Абон нӕ республикӕйы нысан цӕуы хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады бон. Уӕд 35 азы размӕ нӕ кадджындӕр бӕрӕгбонтӕй сӕ иу Джиуӕргуыбайы гуырдзиаг неформалтӕ Звиад Гамсахурдиайы сӕргълӕудӕй бахъавыдысты Хуссар Ирыстонмӕ ӕрбабырсын. Уыцы бон уыдис националон шовинистон Гуырдзыстоны ныхмӕ нӕ тохы райдианы бон. Ацы зӕрдылдаринаг боны цытӕн абон нӕ горӕтмӕ ӕрбацӕуӕны нӕ хъӕбатыр фӕсивӕд гуырдзиаг тыхгӕнджыты ныхмӕ цы бынаты слӕууыдысты, уым уыдис митинг. Хӕцы райста нӕ исӕн къорд дӕр. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, цӕмӕй кӕрӕдзиуыл ӕууӕндӕм, нӕ удты рухс фӕндтӕ сӕрой, цӕмӕй нӕ алкӕй дӕр хӕдзары сыгъзӕрин фӕндыртӕ сӕгъдой. Хуссар Ирыстоны республикӕйы къухдариуӕгад, президенты разамынадӕй министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты кусджытӕ, ӕхсӕнады ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры минӕвӕрттӕ 2 000 адӕймагӕй фылдӕр театралон фӕзуатӕй арӕзт сты 35 азы размӕ цалдӕр ирон лӕппуйы кӕрӕдзи къухтыл хӕцгӕйӕ кӕм слӕууыдысты, цӕмӕй гуырдзиаг гӕрзифтонгад ӕмӕ ма рбауагътаиккой Цхинвалмӕ, уыцы историон бынатмӕ. Цӕмӕй барӕмах кӕрӕдзи ӕмӕ уӕм-иу бинонтау уадз, цӕмӕй сӕ зӕрдӕйӕ алчи тых ныл кӕна ӕрмӕстдӕр уадз, цӕмӕй фылдӕр кӕна нӕ бӕркад, нӕ бындартӕ зына сӕфӕд, цӕмӕй дӕ ныфс сӕуа разӕй. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд. Джиаргуыбаты стыр бӕрӕгбоны мингай гуырдзиаг националисттӕ ӕрӕмбырд сты Цхинвалмӕ ӕрбахизӕны, хъавыдысты горӕты афтӕхуыйнӕг сабырады митинг ауадзынмӕ, фӕлӕ сын зынгзӕрдӕ ирон фӕсивӕдӕй цалдӕр ӕрӕхгӕдта сӕ фӕндаг. Уӕдмӕ сӕм ӕххуысмӕ тындзыдтой Цхинвалы цӕрджытӕ стырӕй-чысылӕй, лӕдзгуытӕ ӕмӕ хъилтимӕ. Згъудеры бынмӕ адӕмы ӕмзонддзинад ӕмӕ иудзинады ссис ӕхсардзинад ӕмӕ национ иудзинады бон. 35 лет назад в этот промозглый ноябрьский день горстка молодых людей, безоружных, но исполненных решимости, встала на пути многотысячной колонны. Они встали, сцепив руки, чтобы защитить свою землю, своих близких, свое будущее. Они не думали о наградах и славе, но ждали помощи. Они знали только одно, что нельзя допустить, чтобы наш город, наша земля, наш народ стали жертвой насилия и хаоса. Паддзахады сӕргълӕууӕг банысан кодта, уыцы фӕсивӕд кӕй систы нӕ национ уды символ. Их поступок вдохновил не только Цхинвал, но и весь остинский народ, сплотив его перед лицом испытаний. Президент ма загъта, Хуссар Ирыстойнаг адӕм ӕппӕт дунейӕн кӕй равдыстой иудзинад ӕмӕ хъӕбатырдзинадӕй цыфӕнды тӕссагдзинад дӕр бауромӕн кӕй ис, уый. В те дни враги Южной Осетии хотели сломить нас, но вместо этого они увидели, как народ превращается в несокрушимую стену. Они не ожидали, что каждый, от молодых ребят до стариков и женщин, станет защитником своей земли. С того дня наша история наполнилась и другими подвигами. Хуссар Ирыстон бавзӕрста уӕззау азтӕ, блокадӕ ӕмӕ тугкалдтытӕ, фӕлӕ баззад ӕнӕбасӕтгӕйӕ. Мы отстояли свое право на свободу и независимость. И это заслуга каждого жителя нашей республики, кто стоял, работал и боролся за Родину. Гаглойты Алан ма банысан кодта, зӕгъгӕ, абон республикӕйы алы цӕрӕг дӕр хъуамӕ йӕхимӕ радта ацы фарст. Цы нысан кӕны ацы бонты сгуыхтдзинад, уый ӕрмӕст ивгъуыды мысынад кӕй нӕу, уый кӕй у фидӕны уынаффӕ. Это не только память о прошлом, это завет для будущего. Подвиг наших героев напоминает нам о том, что мы обязаны беречь нашу страну культуру и наше единство. Каждый из нас несет ответственность за процветание нашей республики, за то, чтобы наши дети жили в мире, благополучии и гордились своей Родиной. Президент загъта бузныджы ныхӕстӕ ветерантӕн, ныхмӕлӕуды хайадисджытӕн. Уыдон уыцы бонты мингай гуырдзиаг неформалты раз нӕ фӕтарстысты, ӕрлӕууыдысты сӕ ныхмӕ ӕмӕ бахъахъхъӕдтой Райгуырӕн бӕстӕ. Уӕ хъӕбатырдзинад рох никуы уыдзӕн, загъта паддзахады сӕргълӕууӕг. Позвольте от имени всей республики выразить глубокую благодарность ветеранам, участникам тех событий, всем, кто в те непростые дни не дрогнул перед лицом опасности. Спасибо вам за ваш героизм и пример, который вдохновляет нас и сегодня. Пусть наша республика продолжает развиваться и крепнуть, а память о тех, кто встал на защиту своей земли, живет в наших сердцах и служит примером для будущих поколений. С днем мужества и единства нашего великого народа. Бӕрӕгбоны хорзӕх уӕ уӕд. Президент ма банысан кодта, зӕгъгӕ, абоны уӕззау уавӕры мах Ирыстоны адӕм хъуамӕ кӕрӕдзимӕ ӕнгомдӕр ӕрбалӕууӕм. Абон ныл уӕлдай хӕс ис ахӕм уӕззау рӕстӕджы, цӕмӕйдӕриддӕр, хицауад дӕр, парламент дӕр, алы мзӕххон дӕр нӕ райгуырӕн бӕстӕйы фарсмӕ лӕууа ӕмӕ ӕддагон знагӕй нӕхи бахизӕм. Дуг ӕмӕ нӕ рӕстӕгы хорзӕх уӕд, ӕмӕ алкӕмӕн дӕр йӕ абоны бонӕй йӕ сомы бон рӕсугъддӕр, мӕнӕ абоны райдзаст бон куыд у, афтӕ хъармдӕр ӕмӕ фидардӕр куыд уа. Уӕлахиз уӕд Ирыстон! Уӕ бирӕ! Дунеон ӕхсӕнадон змӕлды Стыр Ныхасы хуссарирыстойнаг хайады сӕрдар Тыбылты Леонид арфӕ ракодта ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ банысан кодта ацы историон боны нысаниуӕг. Хасы бӕрзондӕй бирӕ хӕттыты раныхас кодтон. Уыдис-иу адӕм ӕрбацыдысты, фӕлӕ мӕнӕ абон ссӕдз адӕм ӕрбацыдис. Уыйас мӕхӕдӕг дӕр нӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн уый нысан кӕны, хъӕусы бонӕн ноджы фылдӕр аргъ кӕй кӕнӕм, уый. Йемӕ хъӕусы хъуыдыимӕ мах хъуамӕ дарддӕр дӕр нӕ цард кӕнӕм. Знаджы чи баурӕдта, уыдонӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мах алыхатт дӕр кад хъуамӕ кӕнӕм ӕмӕ сын бузныг дзурӕм. Тыбылты Леонид ма банысан кодта, ахсджиаг кӕй у рӕзгӕ фӕлтӕрӕн ӕрвылбон дӕр Ирыстоны сӕрвӕлтау йӕ сӕрнывондӕн чи ӕрхаста, йӕ тыхыл ӕнӕауӕрдгӕ знаджы ныхмӕ чи лӕууыд ӕмӕ абон сабыр арвы бын кӕй фӕрцы цӕрӕм, уыцы адӕмты хъайтардзинады тыххӕй дзурын. Хасы бонӕн ферох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ кӕй нӕ рох кӕна, уый та нӕхи цӕстӕй уынӕм. Хъуамӕ бузныг зӕгъон культурӕйы министрадӕн, ахуырады министрадӕн, ахӕм куыст кӕй бакодтой ӕмӕ зӕгъой нӕ фӕсивӕдӕн, нӕ кӕстӕр фӕсивӕдӕн, цы уыдис, ахӕм фӕндаг рацыди Ирыстон ӕмӕ мӕнӕ ерын кӕм стӕм, зӕгъгӕ, хӕри. Ахӕм куыст хъӕуы ӕвӕццӕгӕн дарддӕр кӕнын. 25 ноябры мадзӕлтты архайӕг Кокойты Тарзан банысан кодта, адӕмы тых кӕй ис иудзинады, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕныны ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕныны. Уыцы хъысмӕты скъуыддзаггӕнӕн бон гӕрзифтонг ӕфсады ныхмӕ сын кӕй баххуыс кодта фидардзинад ӕмӕ иудзинад. Дуне адӕмтӕ енырдӕр ницы бахауынц, зӕгъгӕ, куыд рауади афтӕ, ӕмӕ 4000 агрессоры, экстремисты ацыдысты лӕгау-лӕгтау ӕмӕ сӕ фонджы мӕ 20 хуымӕтӕг ирон лӕппуйы нӕ бауагътой мӕ сӕ фӕстӕмӕ раздӕхт. Мӕ уымӕн ис ӕрмӕстдӕр хуымӕтӕг жо. Ирон лӕджы удыхъӕд ахӕм у, ӕмӕ тӕссагдзинады куы бахауы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ мадӕлтӕ, йӕ фыдӕлтӕ, йӕ хотӕ, йе фсымӕртӕ, уӕд цӕттӕ вӕййы йӕ цард радта уыдон тыххӕй, уыдон сӕрыл. Мӕ уӕд мӕн асордыджы зырд ссыди махӕн нӕ райгуырӕн бӕстӕн. Афтӕ куӕм дарддӕр дӕр, ӕмзонд куӕм, ӕнгом куӕм, иузондыл хӕст куӕм, мӕнӕ ныры хуызӕн никуы хъӕуы иудзинад. Абоны хуызӕн нӕ никуы хъӕуы. Ма лӕг дӕр хъуамӕ йӕхицӕн зӕгъид, цыфӕнды куы уа, цыфӕнды сухсинӕдтӕ куы ййафӕм, цыфӕнды хъуагдзинӕдтӕ куы уӕддӕр хъуамӕ иузонд, иумӕ, ӕнгом, ӕргом. Уӕд цыфӕнды сӕрӕхтултӕ куы нӕ разы, уӕддӕр сын фӕтых уыдзысты. Уымӕ гӕсгӕ абоны бон, 25 азы размӕ, уӕлахиз уӕд. Абоны бон нӕ иудзинад, нӕ хъатырдзинад уӕлахиз уӕд. Студентты номӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕн ӕмӕ ӕппӕт Ирыстоны адӕмӕн раарфӕ кодта Джиоты Виктор. Прошло 35 лет, но этот подвиг до сих пор поражает своим мощным патриотическим порывом. Для нас, для молодежи, он является примером доблести и мужества, патриотизма и стойкости. Наша святая обязанность – помнить о героизме наших славных воинов. Сегодня для нас, для студенческой молодежи, созданы все условия для жизни, и нам не приходится с оружием в руках сражаться с врагом. И в мирной жизни мы обязаны найти место подвигу. Творческому, научному, спортивному. Это наша благодарность за возможность жить в суверенном государстве. Ацы бонты цауты хайадисӕг зынгӕ зарӕггӕнӕг Ӕлборты Владимир та ӕрӕмбырдуӕвджытӕн сӕххӕст кодта зӕрдӕмӕхъаргӕ зарӕг. Сау зӕгъӕд нӕ алкӕмӕн дӕр, йӕ фыды зӕхх зынаргъ куыд уа. Цӕмӕй нӕ Ирыстон нӕ мӕсыг ӕнустӕм фидарӕй лӕууа. Цӕмӕй ӕмбарӕм мах кӕрӕдзи. Митинг дарддӕр кодта чысыл концертӕй, хайад дзы райстой гимнази Альбион-ы ахуырдзаутӕ. Уыдон бакастысты 23 ноябры цауты фӕдыл ӕмдзӕвгӕтӕ. Не спорят, с историей живут. Она объединяет на подвиг и на труд. Едино государство, когда един народ, когда великая сила, он движется вперед. Врага он побеждает, объединившись в бой, отчизну защищает и жертвует собой. Во славу тех героев живем одной судьбой. Сегодня День единства мы празднуем с тобой. Абон ма Хуссар Ирыстоны къухдариуӕгад Гаглойты Аланы сӕргълӕудӕй дидинджытӕ сӕвӕрдтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнджыты мемориалы размӕ. Мемориал у Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ хъӕбатырӕй чи фӕмард, уыдоны цытӕн. Косы Зӕринӕ, Гуызыттаты Сӕрмӕт, Медойты Ринат, информацион рауагъд Абон. 35 азы размӕ ӕрцӕугӕ цаутӕ уыдон ӕрымысыдысты ӕхсӕзӕм скъолайы. Уӕды цаутӕн ӕвдисӕн чи уыдысты, уыдон хъӕбатырдзинады урокыл ахуырдзаутӕн радзырдтой сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл ирон адӕмы тохы тыххӕй. Уый фӕстӕ ссардтой фӕмардуӕвджыты рухс нӕмттӕ дӕр. Ӕрӕмбырдуӕвджыты ӕрдыгӕй ма банысан ӕрцыд, кӕддӕриддӕр нӕ адӕмы тых иудзинады кӕй ис, уый. Бӕрӕгбоны размӕ горӕты ӕхсӕзӕм скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Ахӕм мадзӕлттӕ уадзынмӕ ахуыргӕнинӕгтӕ ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ равдисынц уӕлдай стырдӕр бӕрндзинад. Хъӕбатырдзинады урокмӕ фӕхонынц уӕды цауты хайадисджыты. Уазджыты хсӕн вӕййынц республикӕйы къухдариуӕгады минӕвӕрттӕ дӕр. Урочы райдианы йӕ амонджытӕ радзырдтой хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕмы иудзинады боны историйы фӕдыл. Минтӕй равзӕрстой нӕ ӕмӕ Гурӕй, Чъребамӕ сӕ даргъ у сӕ фӕнд, сӕ зонд зӕгъынмӕ. Митинг бахъуыд сӕ сӕр. 35 азы размӕ 1989 азы 23 февралы хуымӕтӕг ирон лӕппутӕ равдыстой стыр ӕхсар ӕмӕ хъӕбатырдзинад. 2008 азы онг Хуссар Ирыстоны адӕм тох кодтой сӕ хӕдбардзинады сӕрыл. Уӕд 26 августы Уӕрӕсейы Федераци банымадта Хуссар Ирыстоны хӕлардзинад. Абоны мадзалы дзырд цыд Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы адӕмты иудзинады фӕдыл. Ныр дӕр та ирон хӕстонтӕ сӕ уӕрӕсейаг ӕфсымӕртимӕ хъӕбатырӕй тох кӕнынц знӕгты ныхмӕ. Сӕрмагонд хӕстон операцийы ӕхсӕзӕм скъолайы раздӕр ахуыргӕнинӕгтӕ фӕмард сты ӕртӕйӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ сын ссардтой иу уысм ӕдзӕмӕй алӕугӕ. И всем докажем, что сила в правде. Уӕды цаутӕй рацыд 35 азы. Хуссар Ирыстон ссис хӕдбар паддзахад. Уӕрӕсейы фӕрцы нӕ сывӕллӕттӕ цӕрынц сӕрибар ӕмӕ хӕдбар республикӕйы. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ адӕм иудзинады боны нысаниуӕг банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварады кусӕг дӕр. Единство наша сила. Когда мы вместе, мы непобедимы. Это показала вся история России, которая всегда была вместе с Осетией на всех этапах своего развития. Совсем недавно мы отметили праздник День народного единства, который широко отмечался и в Южной Осетии, и на днях будем отмечать праздник Южной Осетии, когда вот эти молодые люди, которые сегодня сидят, встали плечом к плечу и отстояли честь и свободу своей страны. Спасибо вам. От имени посольства Российской Федерации приветствую всех вас, поздравляю. Ну и как вчера сказал наш президент, выступая к народу, если двух словах сказать, что нет такой силы, которая победит русскую силу. Уӕды цауты хайадисджытӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ, ӕвзонг уӕвгӕ дӕр уыдон ӕмбӕрстой, нӕ адӕмы тых иудзинады кӕй ис, уый. Первое, что я хотел бы сказать, поблагодарить нашу дорогую шестую школу этим праздником за это сегодняшнее организованное мероприятие. Мне лично было очень приятно. Я расслабился, вспомнил всю свою молодость. Мы не первый раз здесь. Каждый год нас встречают. Как бы ни было, что бы ни было, для меня, как осетина, тот день, 23 ноября, ну как бы это выразиться более так, я впервые понял, что такое единство. Если вспоминать все подробно, каждый из нас расскажет отдельные моменты, отцы наши, сестры, братья, кого только там не было. Когда обычно говорят, кто-то впереди стоял, да, действительно это было так. Кто-то говорит, их было 15, 17, 30, по большому счету их стало уже больше 80. Я видел своими глазами весь город, от мала до велика, все были там. Поэтому этот день для меня особенно важен. Мы не должны забывать такие дни. И все, что сегодня происходит, это отголоски того, что сегодня видим. И очень приятно, что сегодня наши представители посольства здесь. Благодарим вас. И чтобы никто не сомневался, Россия – это наша вторая родина. За Россию мы порвем кого угодно. Вместе. Չելխոթի Ռեգինա, Չեխոթի Ալդինա, Թաթթաթը Զարինա, ինֆորմացիոն ռավախտ աբոն։ Ӕрдзырдтой уӕды цаутыл, ӕрымысыдысты хъайтарты нӕмттӕ. Хъӕбатырдзинад ӕмӕ нӕ адӕмы иудзинады бонмӕ Къуайсайы дӕр уагъд ӕрцыд гом урок. Ардӕм хуынд ӕрцыдысты уӕды цауты хайадисджытӕ. Сывӕллӕттӕ равдыстой стыр цымыдисдзинад ӕмӕ уазджытӕм лӕвӕрдтой фарстытӕ. Изӕрмӕ фӕхуыдтой нӕ исӕн къорды дӕр. 35 азы размӕ цауты хайадисджытӕ ӕмӕ ӕвдисӕнтӕ гуырдзиаг агрессорты ныхмӕлӕуджытӕ фембӕлдысты Къуайсайы скъоладзаутимӕ. Ӕртын фондз азы размӕ 25 ноябры 2 000 гуырдзиагӕй фылдӕр се сконды милицийы кусджытӕ, ӕфсӕддонты сӕрмагонд къорд ӕмӕ Гуырдзыстоны ӕввахс хъӕутӕй цӕрджытӕ Къуайсайы рдыгӕй дӕр ныббырсынмӕ хъавыдысты Цхинвалмӕ. Къуайсайӕгтӕ сын уайтагъд ӕрӕхгӕдтой сӕ фӕндаг, неформалты размӕ сӕвӕрдтой дыууӕ автомашинӕйы. На машина богру. Ма полностью фӕндаг сыхгӕдтой уже дыууӕ машинӕйы. Ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг Зассеты Федося банысан кодта, ацы бон Къуайсайы цӕрджытӕ сарӕзтой иугонд фронт знаджы ныхмӕ, хистӕрӕй кӕстӕрӕй лӕууыдысты гуырдзиаг националистты ныхмӕ. 35 азы размӕ Часавалы фӕндаджы цауты хайадисӕг Гасситы Тамара банысан кодта, гуырдзиӕгты агрессивон фӕндтӕ, уыдон сабырадон митингы ӕфсонӕй хъавыдысты хуссарирыстойнаг адӕмы скуынӕг кӕнынмӕ. 89 азы 29 ноябры боны ссис Хуссар Ирыстойнаг адӕмы ӕхсардзинад ӕмӕ иудзинады символ, сӕ хӕдбардзинады сӕраппонд тохы. Коцты Зӕринӕ, Чехойты Альзина, Тыбылты Эльвирӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм дон 4 ноябры нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис асӕст боныгъӕд, чысыл къӕвда, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 10, ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕн Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 9, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕн Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 6, ӕхсӕвы 2 градусы. Ленингоры районы ивгӕ асӕст, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 4 градусы. Асӕст уыдзӕн нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 11, ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ.